seh. Pathian in caan ṭha in pek hi tuihsun ah Pathian thangṭhatnak hla in seh, thu in seh, kan neih sumsaw thawn kan pawlkomnak kan biak hnuah tu ah caan tawite Pathian thu thawn pawlkomnak caan kan nei ding. Tuihsun ah ka rak timtuahmi cu Hosea 4 sungah ka run siar ding ih, Hosea bung 4 cang 6-nak, ka minung pawl in keimah in thei duh lo ruangah an cem thla ding. Nannih puithiam pawl khal in in thei duh lo ih ka thuzirhmi pawl nan hlon lo. Curuangah nannih cu ka lo nong ih nan fapa pawl khal puithiam an si thei nawn lo ding. Cun Filipi bung 1-nak cang 9, cang 10 kan siar. Pakhat le pakhat nan duhdawt awknak cu theihnak dik le thuthleidan thiamnak thawn a ṭhangso vivonak dingah thla ka cam a si. Cuti nan ṭhang asile a ṭha bikmi kha hrial nan thiam ding. Cule Khrih ni ahcun borhhlawhnak le mawhthluknak hmuahhmuah ihsin nan thiangfai ding. Pathumnak ah Second Corinthian bung 2 cang 13, a netnak ahcun Thlarau ih zirhmi ṭongkam kan hmang a si. Thlarau minung a si lomi pawl cun Pathian Thlarau hnen ihsin a rami laksawng cu an co thei lo, a theih khal an thei thei lo. Ziangahtile cuih laksawng pawl ih sulawizia cu Thlarau thinlung lawng ih theih theimi a si ih cumi cu annih hrangah cun aatnak a si. Thlarau a neitu cun ziang hmuahhmuah kha a ṭhatsiat vekin an thleidan thiam sikhalsehla, amah cu zohman in an mawhthluk thei lo. Ca Thianghlim in Bawipa ih thinlung cu zo in so a thei, zo in so ruahnak a pe thei ding, a ti. Sikhalsehla kannih cu Khrih ih thinlung neitu kan si. Pathian Thianghlim kan siarmi kan zate hnenah Thlarau thluasuahnak pe hram seh. Thla kan cam ta ding. Bawipa kan Pathian, tuihsun ah na fale unau za in hruai khawm tikah na hnenah hlannak le raithawinak, cawimawinak, sunlawinak kan pekmi hmuahhmuah in cohlan sak si ti kan thei ruangah kan sim in ka lo thangṭhat. Bawipa, thar in tuihsun ah na hmaiah kan kun ih Thlarau Thianghlim kan hnen thu in sim awla, leitlun na minung pawl in voi tampi nangmah lo theih lo ruangah harsatnak, tlaksiatnak le mualphonak an ton ṭheu lak ihsin, leitlun ah pakhat cio kan nunnak, a bur kan nunnak innsang ah siseh, miphun pakhat dinhmun in siseh, Bawipa, nangmah lo theih lo ruangah mualpho tlaksiatnak in humhim in, nangmah ih duhnak tuahtu, nangmah hnen ihsin fimnak a ngahtu ih fimnak nunpitu si thei dingin kan hnenah thu in sim sal aw tiah Thlarau Thianghlim bawmnak dil in Khrih min thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Tuihsun ah thil dang tampi sim duhmi a um ih a khat thluh ih cumi lakah ziang si kan sim ding tiah thla ka cam tikah, kan ram sung ka va feh tikah hin hmun tampi ah ka hmuh tampi mi cu buainak, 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 buainak a si. Cun pawlkom sung khalah, innsang pumpak nunnak khalah an ṭong tam bik cu complain. Cozah an complain ih, Kawlram cozah khin complain ih, a hrekkhat in an kawhhran an complain, a hrekkhat in miburpi nei an zitama an complain ih, complain ti cu an mawhthluk. An nunnak ah nun diriamnak nei lo dinhmun in an nung. Cumi lakah zumtu dinhmun in hitawkah Hosea in Pathian a simmi cu, ka minung pawl hi Mirang ṭong ih tawk version dang cun, "My people perish because of lack of knowledge," a ti. Theihnak an tlaksam ruangah an siat, ka minung pawl cu siatsuah an si, siatnak an tong. Curuangah cun hi Bible sung kan siar sile, Pathian minung pawl hi an ral an cak tuk ruangah an siat ti khui hmanah kan hmu dah lo. Pathian zumtu pawl hi an ral cak tuk ruangah, anmah dodaltu an cak tuk lawmmam ruangah an siat ti um dah lo. Pathian minung pawl an siat sile Pathian in theih lo ruangah an siatnak sawn a si. Kanmah pumpak nunnak khalah tuihsun ah kan ruat khawm ding ka duhmi cu, kan nunnak ah tlaksiatnak kan tonnak le buainak a tum tuk kan theihmi, kan buainak kha kan harsatnak kha a tum tuk ruangah a si lo, Pathian kan theih lo ruangah a si. Cun a si khai Pathian kan theihnak ah a famkim theihnak tikah kan nung a si le cu, khami Pathian theihnak tikah kan nung a si cun, hi leitlun ah harsatnak buainak timi Pathian amah hnak ih tum sawn mi ziang buainak um lo. Pathian huhnak ih a cak sawn mi leitlun ah kan ral zianghman um lo. Curuangah khai theihnak ah a nungmi kawhhran mibur hi zat a nung khawm mi cun leitlun ah piahna timi kan ke hnuai ah pal men ding kan si. Nitin te kan nunnak ah hnangam daihnak, ruahnak, diriamnak a nung men ding kan si timi hi tuihsun ah kan ruat khawm ding ka duhmi si. Rangoon ah mino pawl pawlkomnak kan neih tikah, ziang nan buainak ve, harsatnak nan nei, nan cah lonak, kan miphun Falam dinhmun nan harsatnak ziang a si ti ka sut tikah an timi cu, hrinhnam tete kan ṭhenṭhek aw tik tikah hin kan cak thei lo an ti. Falam cu hrinhnam 11 kan um i, cun a hrekkhat in kohhran pawl hi kan ṭhenṭhek aw tik ruangah miburpi kan cak thei lo an ti. Buainak cialcial nan thei ṭheu ning, a hrekkhat cu email hman siar pei lo, rili ti vek tla cu rili pupa tla na um i, member tla suak an um i, kan siar pei lo tiah an ti. Buainak timi thusia nganak tam thul tampi nan thei ṭheu ning. Khimi pawl khi kan buainak khi a tum tuk i kan thu le hla khi a thupi tuk lawmmam ruangah a si lo i, Pathian kan theih lo ruangah a si. Very simple. Curuangah cun tuihnu lamah kanmah thawi nunnak a pehtlaimi, keimah pumpak nunnak, ka innsang, kanmah thawi pehtlaimi hmuahhmuah nunnak in Pathian sak theinak dingah kan nun ding hi a thupi. Cumi kan nun hnuah cun leitlun ah piahnak ziangvek kha sisehla, ziangvek dinhmun ah kan din kha sehla, hnisiam so te, hnangam daihnak thawi nitin piahnak zin san theitu kan si. Nehtu kan si lawng a si lo, nehtu si. We are more than conqueror, a ti, nehtu kan si. Ziangvek karlak khal sehla, cumi cu zumtu pawl nunnak si. Cun zumtu unau pawl tu cun kan ram ah thuanthu kan zoh sun cu Khrihfa kan cun a kum 100 le kim zo nain Pathian taktak thei loin a pawnlang hla rak sak ṭheu khi, rilipi cu e a bual kan ting lo e, a kiangkap ah van in khuang cawi bang e kan nuam sawn an ti ṭheu. A rilipi taktak bual loin a kiangkap fangfang i kohhran member fangfang nung kan tam tuk ruangah kan nunnak kan buainak menmen fang a si. Cun ah cun tuisun ah a rilipi taktak a bual ding ka lo sawm duh a si. Amen. Amen. A Pathian ah khan a thu a men a si lo. Sa ti lo ding tawh a simi kan thei lai. Kio pawpi cu kan zaten kan thei thluh. Pawpi thu ti cun kan zaten pulpit cio in au simi au ciamco ka sehla. Pawpi cu ho kong tuk si, a me ṭial ṭhek ṭhek ti ka sehla. Zohman nan tlan lo in, ziang nan hna thak lo in. Cun pawpi hin a ra ding si cu. Ka pa pawl sawm a si kan si ka ring a si. Kasi a pawpi thei ti ling le a pawpi thu taktak, a thu men theitu cun a sungah kan nung, a nung, kan nung lo ti cu ruangah a si. Kan ramah a sungah a nungtu, khai theinak tikah a nungtu, Pathian theinak ah a nungtu, amah Pathian taktak theitu. Cun ah himi thei timi hi ṭawngfang a bang hi kan mang thu. Hebrew ṭawng i Evi, Adam in Evi a thei i cuticun nau a pawi ti. Thei timi hi thluak i theih men si lo, Pathian thawn sung lamah pehtlaihnak, experience and knowledge kan ti ding Mirang ṭawng cu. Pathian thawi pawlkom ah pehtlaih awknak taktak kha Pathian thei timi cu si. Pathian hla piak um, temple a um ti kha si lo. Kan nun in a tep i Pathian thawn kan pawl kan si cio i Pathian thawn pehtlai in kan nung timi theihnak taktak kha si. Cun ah cun kan nitin nunnak khan theihnak Pathian thu thei ah in kan buai voi tampi cu. Pathian thu el awknak khan voi tampi nan thei ning cun Paul at thlak el awknak khan va tel hlah. Pathian thu theinak ah el ciamco i zo kan pa sa zo le zo, oh, Falam kam kan awk lai, an el piantharnak ah zumnak cun thi ngam tlak an sual awk ciamco i ka pi tu i, Pu Hrang Hung nu. Thiam a ta i cumi kiang ka va leng i pastor pahnih kan bawr zetmi veve an si. An el an sual zet ngaingai cu. Hei hi kan mualpho ding an si ti nan bang an thu kha el aw thei lo. Ziangahtile a Pathian an thei lo, a thu lawng theihnak ruangah a si khami khan el awk. A Pathian taktak theihnak, el awknak um maw, a um ko e. Sihmanhsehlaw hi Pathian taktak kan thei sin, kohhran sung hlan buainak ding zianghman um lo. Innsungsang kha Pathian theitu zin man. A Pathian taktak hi kan thei lo ruangah, tahṭhimnak kan timi cu. Tu ka simmi cu ramsung kha in rak sut i, ramsung i calai buainak pawl te hi ziangtin han a ruah, tumi a sa riang vel nganmi le ca zir ding vek pawl hi in tin rak sut ciamco. Na buai manak te in tin rak sut i, ka liat training kan pe mino pawl. Khual tlawng i lam hlapi khual tlawng i lamzin zanlam nitlak ah suitum phurkhat ka ngah ding ti a thei i khual a tlawngtu cu cak sin a tlan ding i cumi in khual tlawng awla suitum ka ngah ding ti na thei i lamzin na tlan rero lai fangah cun na pakhat na biang lo beng kha hlah sehla na zohman zoh lo na tlansan men ding. Na ke lo sit kha na tluk lo na tho ke na feh men ding, annih thawn sual awknak caan na nei lo ding. Sual awknak nei pawl mitcaw pawl lo kan si ka ti men. Ziangah calai an buaimi kha sut i tlawngta pawl kha tahṭhimnak si maw, cumi can nih maw sianak si. Kali pawl tlawngta pawl si le minung 40 ka lo sut hai ding. Kawl ah ziang ca nan zir, tlawng ah ziang ca nan zir? Kawl ca. Ziang ṭong in? Kawl ṭong in. Ziang thuanthu, miphun thuanthu nan zir? Kawl miphun thuanthu. Nanmah ziang nunphung nan si? Kawl nunphung. Ziang miphun nan si? Chin. Kawl pawl lo lei maw? Lei lo. Thisen forkat tal an lo for maw, nan hrang for lo. Ziang ro Kawl nan thuanthu nan zir lo? Ziang nan ca nan zir lo, nan thuanthu nan zir lo, nan ṭong nan zir lo ti le sut dik rel ding hman thei lo. Minung pakhat in, miphun pakhat in kan ca, kan thuanthu, kan nunphung zir ding hi Pathian in kan suah keh ve tein in pekmi kan si. Zo ta hman si lo, kanmah ih ta si, zohman lak thei si lo, zohman pek thei si lo. Cumi sungah khan buai lo in kan ih zo hna tuah a au le aw ti vek an buaimi khi kan mit a caw ruangah a si. Anmah theih kha ka sim cumi cu. Curuangah kawhhran a hruaitu hrimhrim pawl cu kha vek ah khan atu cu ziang cang ti le khai kawhhran kha a pawl a pawl in an sawm aw i khi kan ih aw pawl, kan ih au pawl. Baptist nan ih cu aw nan si lo maw? Baptist nan au nan si lo maw? Baptist nan ih teh, gospel teh, a pawl a pawl ting lam sang dang sawm. Cuvek tein in kan ram ah aatnak theihnak kan tlaksam ruangah a si kha pawl kha. Cutin si cun thin heng kei nang America kam ruan a fim maw sin ti rero nan ti. Cun hrin le hnam thu ah kan buai ti Rangoon pawl an Hrin le hnam thu ah pawlkom teten kan ding thluh si tikah cun kan zom a thei lo. Pathian in hrin hnam hi in pekmi si. Zahau cu amah duh ruangah Zahau ah suak si lo. Zangiat cu amah duh ruang, kei cu Zangiat cu he, teng tawah ti ka bawr em in, Zahau, Zangiat nu hnenah ka lut ding a timi si lo. Pathian in pekmi an si. Sim, Lenten, ziang maw an si kha le. Pathian in sersiammi zahpi ding ziang hman lo. Khami kan thuanthu ken kawh ding, pawlkom aw ding, rawl ei khawm ding, duhdawt ding kha Pathian in pekmi kan si. Khami kha midang pakhat hrin pakhat in rawl in ei khawm le pawlkom an tuahmi kan hi ciang su kan buaipi ding si lo. Duhdawt awk ding Bible an timi cu na tisa na mit in hmuh thei, na u na nau hman na duhdawt lo, Pathian na duhdawt timi cu thuphan men si. Zahau Zahau pi hman duhdawt thei lo, Zangiat a Zangiat pi hman duhdawt thei lo, Pathian ka duhdawt timi cu thuphan men si. Hualngo in len hrin kan cuek lo, kan miphun sinak kha cumi cu kan hmuh fiang lo ruang sawn kan buai thluh men si. Cun innsungsang pakhat a um. Hitawk ah innsungsang tampi kan um i, hrin le hnam tein khua khal kan um i, tlangkulh khal kan um i, pawlkomnak tum sinsin a peng a um ding, a ram um ding i, Laitlang pumpi, Kawlram pumpi tiang, global tiang khal pehtlai ding kan si. Cumi si theihnak kan tlaksam ruangah a si. Cun midang kha control kan duh. Leitlun mi cun mi khi kan thu vek umter kan duh, kan thu lo i cangval pingpang cu kan hua thluh ṭheh. Hitler in control a duh ruang leitlun pumpi buainak a suak. Amah German pawl hi super human race kan si an ti, mi control an duh. Cun midang pawl kha zei an zei ti, amah i uk thei lomi pohpoh cu thah thluh men a duh. Keimah i kut sungah uk cu. Cumi cu leitlun ah tuah Jesuh Khrih cu leitlun a rat tikah mi hmuahhmuah kha uktu ding a si lo, mi riantu ding a ra a si. Amen. Amen. Cun kannih cu kan kiangkap ah ummi, kan unau, kan hrinpi, kan cipi, kan khuapi pawl tung ding, tu ding, ṭhatkeptu ding sungah Pathian kawhmi kan si. Cun annih ziang an tuah timi, thil sual an tuahmi kei va ṭhen ding, va mawhsiat ding ka nei lo. Don't judge, thu va ṭhen hlah aw. Himi voi tampi cu kan thei sual ṭheumi cu hmunkhat ahcun thu va ṭhen hlah aw ti Bible in. Hmunkhat ahcun Pathian zumtu pawl, thlarau mi pawl cun ziang hmuahhmuah par thu an ṭhen a si. Ziang hmuahhmuah par thu ṭhen theinak kan nei, ziang hmuahhmuah thu ṭhen lo dingmi kan nei. Cumi thu ṭhen lo ding a timi cu mi va mawhsiat hlah aw ti. Cuai va thlai, ṭia i yung vekin khi pa, khi nu khi a mawh a si tiah va ti hlah aw ti. Cuih hrin hnam pawl an mawh a si ti va sim hlah aw ti. Asinan tu cu a linglet in kan tuah ziang a si ti le, zumtu tampi cu ziang kan tuah ti le, khai hrin, khai pawl, khai pari, khai pawl mawhsiatnak lawng kan ṭongkam a suak. A linglet thawn kan nung rih. Cun mi in an thinlung puak in thil ṭha ti an ruat an tuahmi kha va mawhsiattu ding kan si lo kan i. Cumi sawn kha ziangtin kan hrangah thil ṭha kan tuah thei timi sawn kha ruahnak sungah a nung sawn dingmi kan si. Voi tampi cu himi ah hin kan ruat sual ṭheumi cu fimnak, theihnak a timi, Bible lack of knowledge, theihnak a timi, Bible history thei tami Genesis bung 1 ihsin Revelation tiang a net ve by heart thluh tinak a si. Cun kan ram ah Bible tlawng degree an ngah tam deuh deuh, kawhhran pawl tam deuh. Ani kha ka mawhsiatnak si lo, a sinak cekci ka simmi si. A hmaan ko lo maw tiah? Bible degree tam deuh le buainak suak tam deuh. Cumi kha hahdam zetin huatawknak tel in voi tampi in ṭhen a ṭheu. Kawhhran pawl tam kha a sual ka tinak si. Cumi hnan kawhhran in hitawk ihsin kan kawhhran sung Pathian kawhmi sung kawhhran hi sin a duh le 10 kha Pathian a suah le suah ding a si. Cumi ah church planting kha tuah vivo sawn ding kan si. Indianapolis kha minung 8000 lai cumi ah cun a ṭul si Pathian in kawh dan ve hna ṭuan vivo sawn ding kan si. Sihmanhsehlaw huatawknak le kei ka thei sawn ti, thei sawn zuamawknak, porhawknak, hngalnak hrimhrim kha Pathian hnen a rami si lo. Pathian theih lonak sawn rami si. Degree Paul in a ti, knowledge puff up a ti. Theihnak, minung lam theihnak men cun mi a porhawkter a ti. Uanawknak, porhawknak, ani a thei lo, kei ka thei sawn timi. Voi tampi cu an zuam ciamco, zo thei sawn timi. Cun ka ngai ringring Laitlang ka Kawlnak, Kawlram sungah Laimi pawl tonawknak, tokhawmnak ka zuam. Ziang hi pa hnen ka zir ding, ziang ka theih lomi a theih timi hnakin zo thei sawn timi an zuam a cing ṭheu. Cun cu zumtu pawl ziang kan si ti le, Pathian fate pawl cu student tlawngta kan si, kan zaten Jesuh Khrih tlawngta a zir reromi pa, Pathian Thlarau direct in Bible sung ihsin in biakmi um i, Pathian Thlarau direct in kanmah in biakmi um i, cuih tlunah kan kiangkap minung pawl le leitlun chin i ziang hmuahhmuah hnen sin zir duhnak thinlung kha kan nei dingmi si. Mi pakhat kan ton tikah, mi pakhat hnenah ziangtluk keimah ka fim sawn ti kha kan sim ding si lo i, mi pakhat hnen Pathian ziang i zir duh timi sawn kha kan ruah ding si. A chin i pakhat kan dinnak ihsin, ziang cumi hnen ihsin, himi dinhmun ihsin i zir duh Pathian in, hi buainak lakin, hi lungawinak lakin, hi ṭhatnak lakin, hi ni le thla arsi lakin Pathian ziang i zirh duh tiah Pathian aw kha ni tete ngai ringring nun kha a si. Cumi tikah Pathian ziang kha hmangin Pathian a lo zirh ding si. Pathian in vate hmang khal Pathian prophet parole a pek ṭheu. Cumi vate hmang khal Pathian a lo pe thei, a lo sawm thei si, fimnak a lo zirh thei si. Kan ram ah ziang cang ti le voi tampi kan to khawm tikah zo thei sawn a dik sawn timi kha an rel rero. Kannih kan dik sawn, annih an dik lo ti hi an rel tam bikmi si. Zohman in anmah kan dik lo si timi cu rel duh lo, an diknak sawn khan rel ring. Cu si um khawm thei lonak voi tampi an um ṭheu kha si. Voi tampi Laimi pawl an ton khawm le Laimi lawng si lo maw, leitlun miphun dan khan si ko. Kan to khawm tikah zo thei bik ti kan zuam i, zo dik sawn ti kan zuam i, kan theihmi na daih nawn lo le kan bet ṭheu si lo maw? Nan i dun bet ṭheu maw kan thei lo. Kan theihmi cekci na daih nawn lo cun kan vun bet tikah thei tam thei sawn si kan duh tikah kan vun bet tikah ziang cang ti cun nanmah nan thei ko, nan bet caan ah cun si lo. Ruat ni ko, voi tampi. Cu hmanah ziang cang ti le email vek cangan pawl kha voi tampi ruat ni ko la. Facts timi le opinion timi kanmah i suangtuahnak men le a taktak i cangmi materialized facts kan ti ding i hmuh fiang taktak, a fiah taktak mi, himi cu fiahmi thu a si timi le zumhmang thu hmanh thleidan thiam lo voi tampi ca kan ngan ṭheu. Cumi theihnak tlaksam a timi cu si. Cutikah cazir lo i degree ngah lo kha aatnak theihnak tlaksam a timi si lo. Minung lam tisa i a luah khatmi, tisa lam i a suakmi, forhawknak, hngalnak, thei sawn sinak, zuamawknak sawn kha minung lam theihnak tlang pawl khan si. Khai theihnak tlaksam i a siat a timi pawl kha degree an nei lo i ca an thiam lo a ti si lo. Ṭong dang an thiam lo tinak si lo. Mifim ṭha ṭha leitlun Greek philosopher pawl an tel i leitlun fimthiam ṭha ṭha an tel. Cumi pawl cu minung theihnak in an tlan ruang sawn an si. Zumtu nau cu ruang cun tuisun ah ka lo sawn dingmi cu theihnak dik timi an kan ṭhangkeu. Theihnak hi a hawl hawl si. Kan nunnak ah thupi bikmi an mau sawn cu ziang si. Tucun America kan thlen tikah hin nan motor ṭha le inn ṭha le hlawhman dollar in nan lung lo awi tir lo ding. Nan theihnak dik sawn kan lungawinak sawn si ding. Amen. Pathian nan theihnak sawn ah, cui theihnak cu American ṭong kan theih tam le leitlun thuanthu kan theih tam ruang si lo. Pathian amah kan thei, amah thawi cat bang lo kan nunnak sawn ruang si. Cutawk ah ziang a ti ti le, Philippians sungah kan siar zomi ah khan pakhat le pakhat nan duhdawt awknak le theihnak dik le thu thleidan thiamnak thawn a ṭhangso vivo dingah thla ka lo camsak ding. Kan ṭhan tikah, minung lam kan ṭhan tikah cun duhdawtnak ah ṭhang ding a ti. Theihnak dik le thleidan thiamnak, a sia le ṭha thleidan thiamnak, a sualmi le sual lomi thleidan thiamnak. Cumi thei duhdawtnak ṭhang lian vivo. Curuangah theih awk theihnak a timi ah hin minung lam i theihnak, knowledge, thu thei tam, BBC ti vek i CNN thupuangtu pawl thu thei tam khi a simnak san si lo. Theihnak, duhdawtnak ṭhang lian, Pathian taktak kha mizia kan sungah ṭhang lian vivo, amah sawn kha phuang suak karh vivo ding kan nunnak kha tum sinsin ding kha si. Cun Jesuh Khrih kan nunah a tum sinsin si le Pathian mizia kha a phuang sin, tum sinsin. Cun cun Paul a timi cu kannih cu Khrih thinlung neitu kan si. Jesuh Khrih Thlarau kan sungah nung ruangah khai Khrih thinlung kan sungah a thinlung neitu kan si tikah Khrih Jesuh cun khai Thlarau cun Jesuh Khrih search even the things of God a ti. Pathian thilri hmuahhmuah kha theih theinak a nei. Cutikah ziang hmuahhmuah theih theinak nei cun ah Corinthian pawl kha anmah lam ah ṭaya rak suai aw i zumtu pawl lala kha ṭaya i yung tiang an ṭhen aw. Cun zumtu pawl i kan thubuai hmuahhmuah a coih ah court ah ṭaya yung khi lo ṭaya suai aw ṭul lo kan lakah pian a phisin thei ding kan si. Zumtu cutukin leitlun mi lawng si lo kan thuṭhen theinak ding i vancungmi pawl tiang thu nan ṭhen ding si ti Bible an simmi. Cun kannih hi kan theihnak hi nitin te zarh li voikhat khawm in duh tawk hlah u si. Kan nunnak thawi a pehtlaimi hmuahhmuah hi society ah, community ah, politics, economic pawl hmuahhmuah thu tiang khal hi theih theinak Pathian thu an Thlarau Thiang an in pek. Cumi tikah kan theih lo, Pathian in pek lomi cun kha mifim zet vek vo tinak si lo. Cun kan theihnak ding an leitlun pumpi tlun ah hin hi lei le van sersiammi tlun ah vancungmi pawl tiang tlun ah thuṭhen thu ding nan si. Kan i zumtu pawl Khrih ah a pehzommi pawl. Curuangah cun zumtu unau pawl ti cun a thlak lakah an ṭhang tlang rengreng lo theihnak hi a sunglawi tuk hi kan zuam rero kan hawl rero dingmi sawn si. Cawlni voikhat khawm kan i Khrihfa sinak hi cawlni voikhat khawm mi ṭha sinak men hi si lo. Vancung ram kainak menmen si lo. Nitin te Pathian a ṭhatnak, Pathian a mizia kan sungah phuang suak dingmi si. Cumi ah cun hin an duhdawtnak nan ṭhang ding, duhdawtnak nan ṭhang theinak ding le khei nan siat thei, thei nan thiamnak. Nanmah thawi a pehtlaimi hmuahhmuah khuimi a ṭha ṭha lo timi thleidan thiamnak nan nei ding a ti. Cumi ah cun ziangvek dinhmun in kan din lai, zovek minung thawi kan pawlkom khalah ziang a ṭha ṭha lo timi thleidan thiamnak nan nei ding a ti. Cumi cu, cutikah, cuti nan ṭhan len sile, a ṭha bik hril thiamnak nan nei ding a ti. Cun kan Sunday school hnenah ka simi kha, ziangha fimnak timi cu ziang a si? kan ti tikah, Thangte in a ṭha bik hrilthiamnak si ko ti. Hitawk Bible simmi cekci a si. Cucu Pathian fimnak pekmi si. A ṭha bik hrilthiamnak kha si. Kan ka sungah a lut dingmi kha ziang a ṭha bik. Rawl kan ei ding maw, sahdah maw, kan ei maw, ṭha maw, a khu maw, kan khut deuh ding kan hnarkua ihsin. Ziang a ṭha bik hrilthiamnak kha cumi Pathian hnen a rami si. Curuangah cun minung pakhat hi zu in tikah a ril ti hal tuk a zu in ti ruang lo, Pathian an theihnak tlaksam ruangah a si. Unau pahnih an to awk tikah an sual tuk, pakhat a sual tuk ruang an to aw si lo, Pathian an theih lo ruangah sual an sual an to aw si. Buainak um ti tikah kan buainak harsatnak tumpi kan tum tuk kan ti ruangah kan buainak harsatnak tum tuk ruangah kan buai si lo, Pathian kan theih lo ruangah si. Curuangah ziang kan hawl hmaisa bik ding. Pathian hnenah kan kir ding i theihnak, Bawipa, theihnak i pe aw. Hi ka piahnak sungin ziang i zirh duhmi, tui dinhmun ruangah ziang i zirh duhmi timi sawn khan kan hawl ding. Khai ka chini pakhat kha blame ding kan si lo, mawhsiat ding kan si lo. A coyah maw, dinhmun maw, pakhat khat kha mawhsiat ding kan si lo. Minung pakhat khawi piahnak nan nei tikah pakhat kha leng hi va thui, va mawhsiat le nangmah na dik zia thu kha va sim hlah hmaisa law. Bawipa i zirh duhmi ziang a si tiah sim sawn ding kan si. Cutikah a nuam tuk leitlun nun hi tiah ziang hmuahhmuah Pathian in zirh pek, amah na a phuang suak a ti aw. Ziang hmuahhmuah lakah sin Pathian training in pek. Leitlun training ground men si. Rei lo te sung kan nunnak ding, kumkhua nunnak sungah hi ka lei le van uktu ding le hi uktu ding, vancungmi tiang uktu ding kan si ruangah, curuangah training in pek rero mi si. Zir kan duh lo tukmi a poi tuk, poimawh tuk ka ti kan Laimi pawl. Zumtu unau. Zir duh si. Cunah cun zoh ha i zirh theitu ding. Pathian in mi hman zoh ha si. E tlak lo ti rero voi tampi. Hei, ran i kulaw, ca kan zir tlang keu. Tokhawm a duhtu pawl, Kohhran upa pawl, mino pawl, nubu, Kohhran member pawl. Zir khawm nan duh si le, rau kan zir khawm ni tiah voi tampi ka lo challenge nan. Tuikum tla cu hman ra kha bulpak pakhat nan neng kham tla cu nan nan. Tuikum nan khat deuh deuh. Ka lo sawm duhmi cu. Zarhkhat voikhat biaknak hi tawk lo. Khrihfa sinak hi Jesuh Khrih zarhkhat voikhat khawm awknak a rak dinmi si hlah kho. Kanmah minung lam hi kan pawlkom aw hi a ṭha. Himi thil ṭha a si ka ti, kan pum khawm awk mi si. Anih cun a zirhmi cu nun a si a si. Khrihfa timi Khrih kan sungah a nung i Khrih thawn ni tinte nun a si. Amai theihnak, ṭhatnak, a cahnak, huam cahnak nunpi ni tinte nunpi ka si. Cunah hitawkah theihnak a dik lomi lak ihsin nitinte kan nunnak kan hrial uhsi. Buainak kan neihmi hmuahhmuah kanmah lam i theihnak ah porhawknak a ziangtin hman tlan zuam nawn hlah uhsi. Leitlun i theihnak ca kan siar ding maw a ṭha siar ding, Bible tlawng kan kai ding maw kan kai ding, tlawng kan kai ding maw kan kai ding, cu hmuahhmuah a ṭha, cu hmuahhmuah kan theihnak kha Pathian kan theihnak in bawmtu siseh. Amen. Amen. Ziang hmuahhmuah kan theihnak Pathian kan theihnak bawmtu siseh. Pathian kan theih sinsin a si len, leitlun kan nunnak ah hin, kan nunnak i piahnak hmuahhmuah phisintu ding hi sumpai dollar si lo. Dollar na phisin theimi na piahnak pakhat cu piahnak neta ra suak sal lala ding. Minung hmang in na phisinmi pakhat cu minung hmang neta piahnak suak sal lala ding. Cumi piahnak timi cem ti lo leitlun kan nun sungah. Cun kan bawa, kan life, kan term, kan leitlun nun sungah piahnak hmuahhmuah lakah in phisin sak tu Pathian thu a ziangkim a si timi kan nunnak kan hawl suak thei ding ti cun ka lo ruah duhmi si. Cun America thlen hnu khalah voi tampi piahnak kan nei ṭheu zumtu unau pawl. Kan piahnak tampi cu ziang a si. Hmangchia nen hnan ṭhuan makai nei u si lo maw? Midang kha kan duh dan in um lo i kan duh lo dan in um tikah, kan Chin i kan duh dan um lo, kan duh lo dan ziangkim kan ngah. Kan duhmi kan ngah lo, kan duh lomi kan ngah tikah piahnak, kan nunnak piahnak kan nei ṭheu. Curuangah cun tuisun ah zumtu unau pawl, keimah nunnak khalah piahnak tampi ka rak tonmi um maw? Lansuak thei ding himi Pathian Thlarau lamhruainak i ka rak hmuh fiang lai hlan lo cu. Keimah hin ka piahnak minung tampi ka rak mawhsiat ṭheu. Ka kiangkap minung pawl ka rak mawhsiat ṭheu. Kawl pawl tla, pawl tla ka rak mawhsiat ṭheu i, voitan ka thluak sungah mi mawhsiatnak ah um sung Pathian Thlarau a phuang suak thei lo si. Tuisun na nunnak sin mawhsiatmi na nei maw minung pakhat khat? Calo dinhmun pakhat khat maw? Calo le dunglam thuanthu pakhat khat maw? Aw, cumi ka rak tuah pangpang, cumi ka rak tuah lo pangpang, ka rak ti pangpang voi ti ka voi tampi si ruangah kan nei men thei. Tla nupi pasal nei fuh lo tla nan um ahcun, a hi nu hi pa ka rak neih pangpang ti tla nan um men thei si lo maw? Tawk tinten, a nang nu ka lo neih pangpang hi ti tla nan um maw ka thei lo. Tawk tinten, a nang pa ka lo nei lo ding na cu maw, hi veng ka um lo ding si na si ti tla nan um pang maw? Ka sim le san si nan um ding ka zum lo. Kan dunglam thuanthu pakhat khat ruangah, cumi ka rak tuah lo ruangah, cumi ka rak ti lo ruangah, cumi ka rak tuah pang ruangah timi mah le mah mawhsiat awknak kha zianghman nei ding kan si lo. Tui kan dinhmun i kan tonmi hmuahhmuah kha Pathian in zirh duhmi nei a thukmi Pathian sinak kha piahnak phisin theinak dingah ziangkim Pathian in zirh duh ruangah a si. Curuangah cun tuisun na tonmi hmuahhmuah hnakin a let a za i man khung tuk, tuisun ah na ton duh lomi kha tong lo hman awla na lei thei lo dingmi kha cumi cu Pathian thluasuah lo pek duh ruangah tuisun hmun ciapci na dinnak cu. A fiang maw ka sim lo sa? Tuisun in na dinhmun na duh lo mi dinhmun na dinmi kha khan cumi rak si pang ding na, cumi rak si sawn ding nan ti rero mi hnakin tangka tampi na lei thei lo mi tui na dinhmun cekcek Pathian a lo ti zirh duhmi um ruangah man khung tuk Pathian ti na lo pek duhmi ruangah Pathian tuisun a din khai dinhmun na thlennak cu. Cu ziangvek harsatnak na tong maw, na duh lo zawng dinhmun na ding maw, ziangvek in kawhhran pakhat dinhmun, innsang pakhat dinhmun kha siseh, nangmah dinhmun, na unau thu, na sungkhat thu, na rualpi thu dinhmun kha ziangvek kha si kha sisehla, cu hmuahhmuah sung ihsin Pathian in mankhung tuk Pathian in leitlun ih na neihmi hmuahhmuah nakin na lei thei lomi mankhung tuk Pathian lo zirh ruangah a si. Cu cuih fimnak taktak hi neitu si ti ka lo sawm a si. Kan nupi pasal mawhsiat nawn hlah uhsi. Kan unau sungkhat mawhsiat nawn. Leitlun zohman mawhsiat nei hlah. Cumi hnakin Pathian a khukbil in thla kan cam ih, Bawipa, ziangha i zirh ding, zo hnenah i zirh ding timi zirh duhnak taktak kan neih ding hi thupi sawn. Cun zumtu Khrihfa cu a learning spirit an ti. Zirh duhnak thinlung kan neih lo si len ziangtin kan zirh thei lo. Rang cu tidai tiva kuan na hruai thei nain tidai na inter thei lo, a rang in a in lai hlan lo na inter thei lo ding. Na zum lo va hruai si nain na inter hrim lo keu ding rang in. Nan hruai dam rang kha nan dam. Tiva kua va hruai rang khi tidai amai in a in duh lai hlan lo, rang in a in lai hlan lo, rang khi na inter thei lo. Cumi Pathian thu khal a si. Biakinn nan ra khawm ko nain, biakinn nan thleng ko nain, nangmah zirh duhnak thinlung, Pathian in zirh duhmi i nei si ti thinlung sang kha na on lai hlan lo, zohman a lo zirh thei lo. Nangmah thinlung sang kha na on ṭul. Bawipa i zirh aw tiah. Cuih tlunah Laimi pawl voi tampi kan harsatnak cu tu lai ziang si ti. Pathian hnen zirh si kan duh nain minung hnen zirh kan duh lo. Tapeh kan khan thei lo. Laimi pawl. Kawl pawl khi zoh ni ko la tapeh an khan thei dan khi tiah. Phungki pawl hnenah Buddhist pawl he che tin an zir. Pathian nung a bia lomi hman na sten an zir. Elijah hnenah rak zir ih, a dung a thlun a kai thlun ih, tuah ding a timi maw, A to Z in a rak tuah rak si. Cu ziang cang. Lai pawl kan ṭhen ṭheu nak pawl ziang cang. Kawhhran tete an ṭhen ṭheu zik in an hmu ko. Cunah zo an ṭhen ṭheu zo an mawhsiat ti si lo. Minung hnenah zir kan duh lo. Tapeh kan khan thei lo. Tang nan dawr ruang zohman nan sung dah lo ding ka lo sim. Minung pakhat in Pathian ih a hriak thimi kawhhran hruaitu hnenah maw, tang nan dawr ih ziang ka zir ding ti, tang nan dawr nan zir ruang ziang nan sung dah lo ding. Nan zir lo nan sung sawn, cumi lawng si. Cun kan rak i ṭulmi cu kawhhran ah hitawk kan cah vivo theinak ding khalah miburpi ruahnak tampi nan nei ringring ding. Cumi ruahnak tampi kha kan ṭul ring lo. Ruahnak pakhat Pathian hnen a rami ruahnak kan ṭulmi si. Cumi kha khuitawk in a ra timi kan hawl thiam a ṭul. Cun a si, sayate hnen khalah hitawk nan nei, kei ka um um lo si maw? Ziang ka zir ding, degree nei kha nei lo khalin, ziang ka zir ding, tu fang hi kawhhran Pathian Thlarau ziang tin hna ṭuan, ziang tuah duh timi kan zate kan hawl tlang in ka lo sawm. Cu theinak timi hin minung hnen kan zir duh lo ṭheu voi tampi. Kan nautat aw. Ani te ziang a thei ce, ka thiam, ka fim pang. Ka ruah pa reipi ka ṭuan zo si. Aw ka ṭha hmun ka ṭuan si. So, mino ka si, kei young generation si, a ka smart, ka thuak, ka fim pang si. Nan ti men thei. Zir duhnak nan nei sile, nan lawk sinsin ding. Zir duhnak nan nei lo sile, nan thi lo kha sile, tampi nan sung ding. Cumi. Cun ka lo zirh duhmi cu tuihsun ah, ka lo sim duhmi cu, Pathian thu in in zirhmi hi, Pathian in zirhnak in pek tikah, minung hmang khalin a zirh. The prophet pawl hnenah an rak zirh ih, Ezra pawl in an rak Bible an siar tiang, zing ihsin an ti, sun ni dir tiang rori Bible a siar ih, mit ṭhep loin, rawl hman ei loin Pathian thu an ngai. Cuvekin Pathian thu an sim tikah an zirh ih, ziang ka zirh ding timi zirh duhnak taktak kan nei ka lo sawm. America ram ah pacang ṭha, nupi nu ṭha kan sinak hi inn tumpi kan neih le motor ṭha kan neih si lo. Cumi Pathian thluasuah pekmi a ṭha. Cumi hnakin pacang ṭha, nupi nu ṭha kan sinak, mino rinsan tlak, miphun rinsan tlak kan si theinak cu Pathian thu a sawhketmi zirh duhnak halnak hi hal ṭiaṭia, Pathian thu a hal ṭiaṭiami kan si ding ka lo sawm mi si. Cumi kan si lawnglawng ziangtik hmanah zohman in neh theih kan si lo. Leitlun nei sipuai nei ngai ṭhin ziang a piang le khalum sila. Leitlun zo ve miphun lakah va thleng awla. Ziang hna nan ṭuan ke lawyer nan si, engineer nan si. Leitlun ah ramdang khalah cun Africa ram ah China va feh khalah la. Pathian thu zirh duhnak thinlung nan nei, Pathian Thlarau aw nan ngai nan si ahcun leitlun ah hi Pathian ih a zirhmi kaihhruaimi cu borderless, timeless kan ti. Ziangvek caan khalah, ziangvek ram le dinhmun khalah sila a kan thlumi nunphung fimnak Pathian thu a um si. Cun tu unau pawl tuihsun ah ka lo sawm duhmi, nguingai takin Pathian thu kan zirh ke uh. In zirh theitu hnen kan zirh ke uh. Zirh duhnak thinlung nei uhsi. Ka theimi a tawk ti hlah uhsi. Piahna hrimhrim a tu hnu ah kan i hitawk tuihsun ah khawmtu hmuahhmuah na dam sungah na kawhhran siseh, na innsungsang nu le pa, sung le khat unau, nupi pasal, hrin le hnam mawhsiattu, miphun hrin dang mi mawhsiattu va si hlah. Kanmah nunnak sin Pathian in kan zirh ding. Khai dinhmun ih kan dinnak sin Pathian mankhung tuk zirh duhmi in nei si. Bawipa Pathian, nangmah hnen ka zirh ding tiah. Cuih tlunah Pathian in pekmi Thu Thianghlim siarnak sin kan zirh ding, Thlarau Thianghlim in pawlkomnak kan zirh ding. Cuih tlunah kanmah in pekmi kawhhran ah hruaitu zo kan nei, zo kan society ah hruaitu in pek, cumi hnen zirh duhnak nei uhsi ti ka lo sawm ding a si. Leitlun kawhhran hmanah, Leitlun kawhhran a si lomi khalah kan zoh sile, society a ṭhangcak ding cu, mibur pawl kan ṭhangcak ding cu, khai mibur pawl kha minung pakhat cio ziangtluk an fim an cak timi si lo. Ralkap pakhat ziangtluk a cak timi cu an commander thu vekin discipline nei ziangtluk in an feh timi sawn si. Kawhhran pakhat hi ziangtluk a cak timi khal minung pakhat ciang a cik palak in kan ziangtluk kan feh timi si lo. Hruaitu pawl tawk hruainak ziangtluk in Thlarau Thianghlim kaihhruainak thinlung hmun khat ten hlawk ten ke kan kal timi sawn kan cahnak sawn si. Khuasung pakhat ziangtluk a cak timi khal cu minung pakhat ciang ziangtluk an cak ti si lo. Khualal kaihhruainak ziangtluk an tu lut thei timi sawn si. Falam mi pawl kan harsatnak hi kan piahnak pakhat cu lumuzi khalah ziang cang ti si len. Anmah te cu ning an zik la, mifim hlir an si, thu an rel khawm thei lo, an to khawm thei lo. Keimah te ka fim ka thei ve sin man man an ṭhawng tikah zohman thlun a thei lo in society pakhat din suak thei lo in kan cah lonak cu kan mualphonak bik si. Cun biaknak sung khalah cumi cu tu kan ram a thlengmi cu, cumi cu biaknak sung khalah si la, ka thei ka fim tiah anmah cikpak cio an um tikah cumi cu pawlkhat kawhhran pakhat hi a ummi thotho lala hman pastor, assistant pastor le pastor pakhat le kawhhran pakhat tla cu a biak khan pe dah lo an ti. Cuti a si kawhhran ziangtiang ṭhangso thei, Thlarau Thianghlim hnaṭuannak daltu kan cang ṭheu. Curuangah cu tuisun caan ah ka lo sawm i kan zaten tangdornak thawn kan zo, zo keimah zirhtu ding in hruai, zo keimah i hrilh ding timi duhdawtnak ṭhanglian i Pathian i Thlarau Thianghlim in zirhnak sawn kan hawl dingmi si. Curuangah Lai khuate ah ka va feh, ka va hmuh suak in pakhat ziang cang ti le. Kawhhran membership hi zuar i sumdawnnak veng na hmang. Mizoram ah capo nisuak caan rak hman ṭheumi ziang si ti le. Agriculture, subsidy pawl in ziang tuah ti le cun. Vok vulh ding loan an la i, cutikah vokte inn kha an sak. Vokte inn an sak i a rual pan vok 10 nei si len, a rual midang pawl inn li inn nga pawl vokte dang an lei nawn lo. Vok inn lawng kha an sak an ti. Cutikah a CCE pawl an rat cun khai vokte khan sang aw ka ti, a hmun dangdang inn an ret vivo. Nan theithiam maw cu? Loan petu pawl an va zoh sile an vokte kha khilam an ṭhawn, khilai inn an zoh ding le khilam an ṭhawn i, cucu vokte kha tampi um vek ah a cang. Cuvek khop in tu cu ziang kan ram ah siat tlung ti le cu. Kha khuasung ah pastor training kha kai dah lo, zumtu menmen pakhat kha kan kawhhran member si awla tangka 50,000 kan lo pe ding an ti, tangka khuasung ah a rem a zet te kha an va ṭhenṭhek thluh. Kha kha kawhhran din si lo, kawhhran ṭhenṭhek si. Pathian hnaṭuannak kan ti thei hrimhrim lo khami kha. Cuvek hrimhrim kha nan u le nau khan sim le hi sim hraw. Kan ram siatsuahtu dingah kha vek i ṭhenṭhek awknak hrimhrim, duhdawtnak i rawngbawl tlanak si lo, kawhhran ṭhenṭhek awktu hrimhrim, society ah siatsuahtu dinhmun i kan ram ah Pathian hnaṭuannak, kawhhran member an zuar i cumi ci an tuah, ramdang ah tangka hawlnak, Mirang minung hnenah maw, tangka hawlnak ah tangka kawhhran kan din, church planting kan tuah sin, tangka hawlnak an hmang. Cumi cu minung ziangmawzat an um an zaten ka ti lo. Cuvek kha kawhhran din timi kha kawhhran ṭhenṭhek an si. Curuangah cu khavek hrimhrim kan ram ah fimnak a si lo khami kha. Pathian in fimnak si lo. Ziangruangah an ṭhenṭhek aw i, cutikah an ṭhenṭhek aw i, ziangruangah cun duhmang kuat la cu hi Pu Zung Thang sim ṭheu kha tiah an cing lai maw? An ṭhenṭhek aw ziangruangah cun duhdaw zette kha kha lamzin an hmuak te ziangtin an ti le, hitin an feh ti kha tio. Duhdaw rawl hman i tlang thei nawn lo i hmuh hman hmuh paih lo dinhmun kan um. Kan society a siatnak maw mai, zo ruang si tu fan, zohman mawhsiat ding kan nei lo. Falam khua thimnak hi zohman mawhsiat ding kan nei lo. Kanmah Falam pawl lala si. FCCI hi a ṭum suk sile, biakinn hman kan nei thei lo sile, zo si kan mawhsiat ding kanmah si. Zohman mawhsiat ding kan nei lo. Kanmah i ṭuanvo lak ding, mifim pawl in midang mawhsiat dah lo. Mifim pawl cun anmah in ṭuanvo lak sawn si. Cunaah cun Jesuh Khrih tahṭhimnak in simi kha ruat ding uh. Lamzin parah mi pakhat a rak tlu i damiah pawl an ṭaimi si. An ṭai tikah cun an tlansan. Levi pi a ra i, Levi mi a ra tikah cun a rak tlansan men, a zoh i, tu le kan ti a si, pastor kan ti a si. Pastor pa a ra i a rak zoh i a tlansan men. A dang kawhhran upa pa a ra i, president pa a ra i, secretary pa a ra i, Burmese Sabi an in charge pa a ra i. An zaten music tum thiam pa a ra i an tlansan men. An zoh men. Zo si ka kawl le tu. Samaritan, Good Samaritan song. Tuah cu Pathian i fimnak a lo pek si cun, na kiangkap ah a tlasawmi society ah Laimi dinhmun ah nangmah hrin hnam ah na khuami pawl, na innhnen pawl ah a tlasawmi nangmah hnak hi a santlai lomi na hmuh tikah na mawhsiat nawn lo ding. Keimah ka si, Bawipa ka feh ding si tiah na ding sawk sawn ding. Amen. Amen. Curuangah cun tu unau pawl kawhhran member kan sinak hi kawhhran member ṭha si hi kum kha, kum 10, kum 20 kan si hnu khalah khawm caan, khawm lo caan, khawm thei ner no fangfang kan si tumtahnak nei lo. Hi FCCI member ṭha bik si kha zarhtinte khawm thawhlawm punghman te pei khawm ner no fangfang si kha si lo. Kanmah thawi a pehtlaimi hmuahhmuah Pathian in hmanrua ṭha mi va tung dingtu si kan zuam ding. Kan hrinhnam sung khalah tung dingtu, Sim na si le Sim, Sim hrinhnam pawl, Zau na si le Zau hrinhnam pawl, na khua hmun ṭha si hmun ṭha khua minung pawl tung dingtu dingah Na umnak veng, Southport veng, nang Southport veng, Regency, Regency veng, nangmah thawn a nai bik pawl tungdingtu dingah Pathian thluasuah in pek in kawhmi si. Amen. Curuangah kan kiangkap ah harsatnak, mualphonak kan hmuhmi pawl hi va sim sawngtu si hlah uhsi. Kanmah hi a tungdingtu sawn, khai Pathian ih fimnak in pekmi cu midang kan ṭhatnak, Pathian ṭhatnak kan bal si, a luangsuaktu ding sawn a si. Cumi hnak Pathian ih fimnak in pekmi, anih hnak kei ka fim sawn timi cu Pathian hnen rami si lo. Anih hnak kei ka thei sawn timi Pathian hnen rami si lo. Porhawknak si kha si, knowledge puff up a ti. Minung lam theihnak cun mi a porhawktir men si. Minung lam theihnak cun ziang a tuah tuah. Kawhhran pakhat khat kha an rel sio ih, cui kawhhran cu dik lo, kannih kan dik sawn, doctrine in hruang an kulh ṭheh. Cutikah kanmah an dik sawn ih, minung a dik lo sawn ih, a dik sawn sinak kha a si lo. Cumi hnakin khai a dik lomi um si cun kanmah sawn remṭhatu ding sawn kan si. Kawhhran rawngbawltu kha mino pawl kha lak khalah sisehla, nubu pawl ah upa lak khalah sisehla, mifimnak Pathian hnen rami si cun na hmuhmi kha an santlainak va sim sawngtu si lo, an santlainak bawmtu ding Pathian lo kawh fimnak lo pek sawng si. Cutikah cui fimnak a ruah khatmi, a hruaimi cu a nuam tuk kawhhran sungah. Tu kawhhran upa pawl meeting nen tlai ka tel a nuam sinsin ka thei, ka zong sang. Tan cu a rei tek ṭheu ih ka paih lo zet ṭheu nain. Ka zong sin, mino pawl te nan sim ah ka thei lo, nubu pawl te nan sim ah. Rawngbawl tlang hi a nuam tuk, Pathian ih Thlarau Thianghlim ih a kaihhruaimi fimnak, a kaihhruaimi cu a nuam tuk. Lungawi siamso tein Satan ṭhen ralpa kan nei, ramthar kan nor ih minung thinlung sungah, mino pawl thinlung sungah Pathian a lal theinak dingah, Jesuh Khrih hmuihmel a lang theinak dingah ṭuanvo kan nei hna, kan ṭuan rawng kan bawl tlang tiah ziang kan tuah khale, picnic kan tuah maw, party kan tuah maw, ziang khui tawk kan tuah khalah, cumi Pathian a lalnak dingah le a cahnak dingah Pathian ih fimnak kan sungin pemi kan nunpi ding a nuam tuk si. Cun leitlun ah nan nunnak hi ziang thawi pehtlai kha si le, kan miphun thuanthu kan zoh khale, tisa sinak cu kan ṭah caan voi tampi um ding. Tisa sinak kan si her duah lomi voi tampi um ding. Paul in Rom bung 9 ziang a ti, ka tisa sinak ka thisenpi pawl ka duhdawtnak cu a mak a si. Thlarau Thianghlim ih ukmi ka thinlung hin ka simi thuphan ka pel lo a si. Ka thin hi a na taktak. Anmah ruang sawn ah hin keimah sawn hi thi sawn ding na, keimah sawn hi rundamnak si, hlonhlo si sawn ding na ka duh a si. Tisa sinak cu kan si hermi tampi um ding. Sihmanhsehlaw Thlarau lam ah kan rawngbawlnak hrim ah nitin te kan nunnak Thlarau luah khatnak nunnak cun kanmah thawi pehtlaimi hmuahhmuah ṭhatnak luansuahnak, thluasuah luansuahnak si. Love, joy, peace. Nang dana duhdawtnak, thil ti thei huham cahnak. Cunah Pathian in particle of divine nature, Pathian mizia ṭawngpitu kan si. A huham cahnak thawi khatmi kan si. Cu Pathian in a phisin thei lomi piahnak zianghman um lo. Pathian a phisin thei lomi natnak zianghman um lo. Pathian in a damtir thei lomi natnak zianghman um lo. Social, financial, legal, sumpai thuah dinhmun ah a cozah thawi pehtlai ah, hnen um in hnen thawi pehtlai ah hmuh kha si lo. Zianghman Pathian ih a phisin thei lomi le a uk lomi Pathian thil ti theinak sawn a cak sawn ih zianghman leitlun ah um lo. Leitlun ah lo do ding sihmanhsehlaw nan sungah a umtu keimah cun leitlun ah ka cak sawn a si. Cumi cu Pathian in simmi a si. Zumtu nau pawl, tuihsun ah thil tampi ka sim duhmi lakah kan kawhhran sung ihsin tawk hi zumtu nau pawl, pawlkom na nunnak ihsin hi Pathian amah taktak duh sawntu le amah ih fimnak hi kan hnen ihsin leitlun pumpi ah kan miphunpi ah karhzai seh. Ziangruangah so Laimi tla Pathian theitu kan si, an hai mangbangza kan tlan reronak, ziangruangah so kan ram ah kan phunzai reronak, ram ah khitluk ih ram ṭhami tlang, himi khi ziangruangah kan tlan thlunak hi Pathian ah lungawinak nei loin kan tlanmi kha ka mawhsiatnak si lo. Kan ram ah khin ninghan riahsiatnak a tam tukmi sun ceu hla tiang kan ram ah ciar bek lawng khat ṭheh duhdawtnak a um lo a ti. Cuvek lungmuh yi khla, sipuai nei ngan yi khla sila, cunah cun duhdawtnak a um lo ih a nung lomi minung lam theinak ih tlan zawng ah cun duhdawtnak a um lo. Cun minung lam ih duhdawtnak hi daw Philippians sung a ti ve, duhdawtnak ṭhanglian a ti ve. Kanmah thawi pehtlaimi hmuahhmuah duhdawtnak hi ni siam sawn ding. Email kan ngan ti khal lang seh. Tuihnu lamah kan kawhhran sung zo nen email an ngan khale, a ngan paih pawl khal, paih lo pawl khal nan si le maw? Cunah kan ṭongkam khal, kanmah thawi peh lamzin par hna kan ṭuan ah tlawng kan kai ah, society community kan telnak khal a si le, Pathian ih fimnak in pekmi. Fimnak cun voi tampi midang kha, mi lakah kei ka fim sawn ti va langter si lo. Midang nunnak tuahter si lo. Nan ṭongkam ih siasuakmi sin, na ngaitu, nan ṭong theitu pawl khan an ṭhansohpi ding lawng kha ṭong aw ti. Cun discerning spirit a timi cun, cui thlarau, Pathian thlarau cun, cui thlarau cun Pathian ih thutak sinak, Pathian ih thuruk pawl kha thei thei si. Cun cui thutak nan thei ding, Pathian ih fimnak lo pek tiah nan ṭongmi a theitu ih thinlung sungah ziangtin an khansa ding timi tiang thei theinak Pathian lo pek ding. Amen. Kan ṭongmi hi voi tampi cu thil ṭha kan duh si mang kan ti tikah an thinnatnak kan ṭong ṭheu. Asinan thudik kan sim ruangah thinhengtu cu kan um ṭheu ding. Cun cumi cu ziang ti ṭha. Cumi nan kan ṭong hi a ṭul lo pi, voi tam thil ṭha si mang kan ti kan ṭong hi kanmah kan theihnak kha kan sim ziangtluk thei kan si kan sim ruangah dik sawn thei sawn kan si duh ruangah voi tampi mi thinnatnak le ṭhathnemnak um lo pi voi tampi kan ṭong ṭheu. Cumi lak Pathian ih fimnak Thlarau Thianghlim a luah khatmi nunnak cun nan ṭong tikah nan ṭong a theitu an hna sungah an nunnak a tuah ṭha ding maw, an thin na tel lak men ding maw, siatnak si ti tiang theihnak Pathian lo pek ding si. Cumi cu Pathian Thlarau ih hnaṭuannak, a thil thei huamcanak, thil tinak a khatmi Pathian ih huamcanak si. Zumtu nau pawl, "My people perish because of lack of knowledge," a ti. Ka mi sa pawl cu theihnak an tlaksam ruangah an siat a si ti Hosea in a rak simmi. Hosea rak simmi. Cun tuihsun ah hi theihnak a neitu kan si ahcun kan hi kan siatnak ding um lo. Cun harsatnak kan tonmi hmuahhmuah lak ihsin kan piahnak kha kan ral a tum tuk si lo. Kan harsatnak hi a tum tuk, kan piahnak a tum tuk si lo. Pathian theihnak kan tlaksam. Tui kan theihmi hna amah thei sinsin nitin te amah thawi cat bang lo pawlkom ih sungmur ah Pathian thawi pehtlai lai. Na nunnak sin na huam phuan sawnnak sinsin ding a si. Cun kan sim ṭheu kha, David nunnak ah Goliath a um ruangah Pathian ziangtluk a cak timi a thei sinsin. Pathian a nunnak a cah dan kha thei sinsinnak ding sawn a si. Nangmah nunnak ziang na ton, tuihsun ah na dinhmun cekci khan Pathian a ṭhatnak mangbangza na thei dah lomi amah thawi pawlkom awknak na thei sinsinnak ding sawn a si. Tuihsun kan zaten hnenah kan sim suakmi Pathian a theitu, theihnak ah a duhtu, sunzan telon Pathian theihnak sinsin zirnak, zir duhnak thinlung a neitu kan sinak dingah kan sim suakmi kan zaten a thar thawk pek hram seh. Amen.